Azul fell-awen, abrid-agi i wen-id-rnuɣ Meɛtub Lwennas, anda i s-yeqqar ayen, ayen. Donc, accordage n la mandole, isem-is la guitare-nwen, accordage standard. Voilà, il y a rien d'autre à dire, donc, si ad t-tebɛeɣ, après, allez, c'est parti. Voilà, dagi kan i tesɛa taɣect-agi, twalam, nessexdem kan sin lexyuḍ-agi, arma dagi, dagi teshel. Voilà, tkumansi s quatrième fil-agi, neɣ troisième, mačči la mandole, dans le vide. Voilà. Voilà. Zɛud as-ttawi. Voilà. Ɛǧez dɛawed. Voilà. C'est pas évident, c'est vrai, c'est vrai. Teqleb-itt dagi. C'est pas évident quand même, hein. Neɣ ma tebɣam ur tt-tengizem ara dagi, ad tt-txedmem kan dagi, neɣ? Parce que la note-agi dagi ad teffeɣ dagi dans le vide. Mazal ad as-ttawil dagi, neɣ? tebɛeɣ s la façon-agi dagi kan. Voilà, ula dagi zemreɣ ad wen-d-ssineɣ deg-s tagi, akka twalam, ur terzi ara mliḥ mliḥ, mais twalam à peu près les différents endroits. C'est déjà pas mal bac akken ad tdimari. Ayen, saḥitu.